Цӕгат Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ вакцинаци чи ацыд, уыцы адӕмы нымӕц фылдӕр кӕны. Афтӕмӕй ӕвдӕм поликлиникӕйы иу бонмӕ прививкӕтӕ скӕнынц 100 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы ныридӕгӕн вакцинаци ацыдысты 170 адӕймаджы. Уыдонӕй 7000 ивгъуыд къуыримӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы бонты республикӕмӕ сластой вакцинӕ Гам-Ковид-Вак-ы егъау парти. Иммунизаци ацӕуынӕн хъӕуы прививкӕмӕ хи ныффыссын паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ йӕ скӕнын вакцинацийы хӕстӕгдӕр пункты. С самого начала вакцинации. Вакцинацийы райдианӕй адӕм ацы хъуыддагыл не ууӕндыдысты, фӕлӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ фылдӕр адӕмы бафӕндыд иммунизаци ацӕуын. Уырны сӕ уӕрӕсейаг вакцинӕтӕ хӕрзхъӕд кӕй сты, уый. Фылдӕр информаци апарахат ацы препаратты тыххӕй ӕмӕ адӕм ӕууӕндын райдыдтой. Уӕдӕ сын мах дӕр дзурӕм вакцинӕты тыххӕй. Ныртӕккӕ нӕм ис цыппар вакцинӕйы Спутник V, Спутник Лайт, Ковивак ӕмӕ Эпивак Корона. Адӕймаг йӕхӕдӕг равзары препарат ӕмӕ йын прививкӕ скӕнӕм.